Дыууынӕм июнӕй фӕстӕмӕ абитуриенттӕн фадат уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ документтӕ бадӕттынӕн. Ацы аз федералон бюджеты фӕрӕзты руаджы бюджетон бынӕтты нымӕц у 778. Бадзырдмӕ гӕсгӕ та ахуырад райсӕн уыдзӕн 1136 адӕймагӕн. Ӕдӕппӕтӕй уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бакалавриаты ахуыр ацӕуӕн 40 къабазмӕ гӕсгӕ. Специалитет райсынӕн ӕхсӕз къабазы, магистры программӕтӕ 31, ординатурӕйы цӕттӕдзинадмӕ иу бынат ӕмӕ аспирантурӕйы ахуыр кӕнынмӕ 16 дӕсныйады. Фыццаг дзы райсӕн ис педагогон ахуырады бакалавриат, прикладная математика и информатикӕйы цӕттӕдзинады къабазы ис 40 бюджетон бынаты. Магистратурӕйы дӕр фӕзынд ног программӕтӕ. Абитуриенттӕн сӕ бон у документтӕ цыппар хуызы бадӕттын: гӕххӕттытӕ комкоммӕ ӕрбахӕссын, посты руаджы арвитын, ахуырадон уагдоны информацион системӕйӕ спайда кӕныны та сервис поступления в ВУЗ онлайн-ы фӕрцы.